Awle, video lo thlirtuhai popo in renga chunga lawmthu ka hril cheu a. Video ei hung siem ding hi, ni dang naw ang takin, ti ngei ti e, ni dang naw ang taka video ei hung siem nawk ding a nih a. Lo thlir ta si hin chu a tawp chen lo thlir a. Chun ei thil hrilhai a tawp chen ngaithla zo lo le en zo loa comment hai, mani ring dan aw zawnga comment hai hung pe lo dingin ka ngen cheu a. Le vawisun ni chu kei khawm ina ka um ve a, nuom ina um el nekin tiin ka hang suok ve a. Rama hai, sinthawna tienghai chun ka hang fe ve a. Chu laia ngaituona tam tak ka nei a, tulai election, MP election lai a ni bawk el khel a. Election ei kal hmang ti inla, ei fe dan tulai election vote thlak dinga ei party ei lo ṭan dan hai dam tlawmte hang hril ka nuom a ti inla. Hril ding lem chu chuong ta lo em em chun ka hriet chuong naw a, amiruokchu keima ngaidan ve reng reng kha ka hung hril dawk ding a nih a. Chu chun nangni khawmin comment-a khan hung hril in ta. Comment-a khan iengtin am in ngai, nangni khawmin in hung hril ve ding. Chu umzie chu kei a host tu ang deu hung ning ka ta, nangni lo entu le ngaithlatuhai khan comment-a khan in hung hril dingin ngaidan ve ni sien la. Tulai BJP le Congress an inbei nasa khawp el a, hmun tin ram tina. Dan ranin ti ngei ti, BJP hi chu ka dit naw hul hul a, kei chun ka ṭan naw hul hul a, ka vote ngai naw bawk a, vote ka thlak thei an thawkin. Chu lei chun tulai BJP hmalak dan en chun eini ringtuhai le eini Christian hai ti ngei ti, an mi diriem dan le an mi thaw dan, ei hma an khal dan hai en chun ṭan tlak ni khawmin ka hriet naw nih. Chu chun BJP chu Hindu sakhuo ei tia, Congress hai te Christian sakhuo ni ti ang aw zawnga intetna a tam em em el a, tulai chu WhatsApp group hai ni le, group dang dang hai ni le. Chu chu lei chun BJP hi ei dit nawna san tak chu la hang ti ngei ti, RSS hai, RSS party hi tin laia lo um an ta a. RSS party a lo um a, RSS pawl hai hin politics-a an hung lut a, politics-a ro iengkim an hung rel a, hma an hung lak hrat theina dinga BJP hi party politics tieng panga dinga party indin a nih a. Chu chu lei chun RSS hai hi hin hma an lak naw thei naw a. Chu lei chun BJP i vote a ni chun RSS hai i vote i thlawp tina ang kha a hung ni a. Chu chu lei chun mi ṭhen tam tak chun Congress hai chu vanram lut dingin na, Congress hai chu Christian in na, Congress candidate hai chu Christian an um a ti dam tam tak a um a nih. A ni ngei el. Zuk ti ngei ti. Christian-na, ei sakhuona mi dotuhai le mi sukbuoitu, mi nuoi chimit tumtuhai chu RSS hai an nih a. Chu RSS hai chun BJP hai hmang ṭangkaiin hma an lak a. Tuhin ei sakhuo zalenna hi RSS le BJP chun, BJP party chun iengtik lai khawma mi ṭan naw ding. Congress chun Christian chu an ni naw a, amiruokchu India ram hi sakhuo zalenna a puong a nih a. Chu chu lei chun sakhuo a tu ang sakhuo khawm ni sien la, zalen taka ei um thei dan ding lampui kha anni chun an hawng thei a. Entirna dingin BJP le BJP mi party pakhat le ti ngei ti, BJP mi le sa pakhat le Congress mi le sa pakhat hin thubuoi hlabuoi nei hai sien la. Chu chu court-a inhek ding ang ni ta sien la. Annawleh thana amanih, annawleh police amanih, ieng amanih, inhek ding ang lo ni ta sien la. Lo thei loin BJP chu an hrat lem ding. Chu umzie chu BJP sawrkarna cheltu an ni bawk le, chu chun anniin an i ṭan chu India ram hi Christian sukbo a, Hindustan, Hindustan indik tak innitir, Hindu ram innitir hi an thil tum a nih a. Tulai lem chu BJP hmalak dana chun state dang dang, hmun dang dang hai chun, district dang dang hai chun, biekin iengzam a um a, kohran member iengzam an nia ti hai chen kha collection an thaw a nih. Chu chu collection an thaw hai po po kha ieng am a san, sum le pai hai, biekin bawl ṭhangpuina amanih, aw le ieng ang aw zawnga ngai pal dam ei um el thei. Hung suksieng an ta, hung thawng an tih ka ti thei chuong naw kei khawmin. Amiruokchu biekin hai hmun tin ram tina an suksiet a, Christian hai, hieng lawm lawm hin an mi suknawmnat zo laia biekin le kohran member iengzam ei ni ti hai dam a naw le khang ang an hung collect khan chu umzie nei a ni chu ti. BJP a hung inlal a, ti ngei ti. BJP a hung inlal tak tak a, tuta, BJP hai manifesto iengkim hai kha ei hmu vawng a nih, ei hriet vawng a nih. Chu chu lei chun a hung inlal nawk a, lalna a hung chel nawk a ni chun, iengtin am ei hmakhuo pei ding chu ei hril thei thak naw a nih. Entirna dingin RSS hai la hung inrawl thak lo an nih. Manipur unau, Manipur state-a khawm RSS an la hung inrawl naw a, BJP hai inlalna a inthawkin ei unau chanpui hai Zo hnathlak hai iengti ang lawmin am harsatna ei tuok phak. Meitei hai a inthawkin RSS hung lut sa chi hai sien la lem chu iengtin am ei um ding? Ngaituo ngei ei tiu. Public le public, hnam le hnam indo ei nia Manipur khawm. Chu laia chun central sawrkar, zanita ei unau pahni thi hai khawm kha central sawrkar, central force hai a inthawka thi an ni kha. Zaa 80, 90 vel chu ṭanna tak kha an nia khan a um. Ieng leiin am ei ti chun Hindu inlalna ram ei nia, eini Zo hnathlak hai chu ringtu vawng, Isu Krista ringtu vawng ei ni ti an hriet a nih. Chu chu lei chun hung fe pei ei ta, tu khawm hin BJP hi an lal nawk a ni chun ei ngirhmun ding chu, tuta BJP ṭana maw, Congress ka ṭan e tia group hai ei debate hai hi, debate-na tam tak ei nei a. Ṭawng khawp lo dama BJP party hai damin a Congress tieng panga hai ei zuk biekna hai hi, a Christian biekin na nangni chu vanram ei lut ding a ti ang aw zawng kha chu hmang naw am a ni aw. Congress khawm Christian sakhuo an ni chuong naw. BJP khawm Hindu vawng an ni chuong naw. Maw, amiruokchu ei sakhuona le ei ram, ei right nina, zalenna, mi suolpui theitu, mi sanhim theitu kha tu ham an na ti kha ei ngaituo sap a ṭul a. Chu chu lei chun BJP le Congress inbeina a hin nang ringtu mi var remhriet tak i ni chun BJP hi i lo tlansan ngam a ṭul a nih. A ṭhen chu nei teh, BJP hi tuhin keiin vote naw lang, nangin vote naw la khawm BJP chun an hrat ding chu an hrat tho ding ti tam tak hriet ding a um a nih. A ni ngei, an hrat ding chu an hrat tho ding. Amiruokchu, chuonga i vote a, i vote kha khu lai MP-a khan tiem sa a ni naw ding si chun vote i va thlak a, iem a ṭangkai chuong na maw. Chu chu lei chun vote i thlak kha, i vote pakhat khawm kha tiem bel sa a hung ni ding a nih a. Entirna dingin BJP hai hung hrat an ta, RSS han hma nasa takin hung lang an ta. Chu chun lo do let el, ei ringtu nun chu ei ṭhang tlat ding a ni naw am ei ti a ni ngei. Khu lai a inthawka BJP, RSS hai ti ngei teh, RSS hai hung lut theina ding lampui um thak lo. Example a ni aw ka zuk hmang. Leilak um lo, tuiin a dang vawng, leilak um lo. Kha kha leilak lo daw pektu pawl laia ei ṭhang tina a nih, BJP ei vote a ni chun. Lampui ei lo siem pek a nih. Hung inla mi hung do ro. Hung inla, in nuom dan danin mi hung thaw ro, kan sakhuona zalenna mi sukse pek ro ei ti ang chi a nih. Chu chu lei chun, BJP inlal lai khawmin Christian hai chu sakhuona kawnga chun harsatna tam tak ei dawng a. Congress inlal lai khawm ei dawng. Amiruokchu Congress inlal laia chun roreltu khawlpuiin ro a la hung rel a. Hieng lawm lawm khan chuong ta lo chun harsatna taluo bek bek ei nei naw a nih. Tu Tuta an thil hung tum ang taka BJP han an hung fepui a ni chun eini ringtuhai, lo en ei tih, iengtin am ei um ding. Chu chu lei chun insuk lulul fawm naw ro. Comment-a khan nang khawm hi lai comment-a hin i ngaidan hung pe la. A ṭhat naw zie i hriet zinga la zuk insuk lulul fawm el kha chu a remchangin ka hriet naw a. Chu chun development ti ngei te, development beisei lei le development iengkim sum le pai ei hmu leiin ei zui el ding maw? Ei sakhuo zalenna bo thei, ei ngirhmun hre lo me, chu laia chun sum le pai iengkim development hai an mi hung pek kha ei lawm ding a nih. Development hung sang deu deu a tih, hung pe deu deu bawk an tih. Chun an thil thaw ding khawm hung nasa deu deu bawk a tih. Chu lei chun fimkhur taka ei lungril ngaituo a, i hma la dingin ei ngen a. Chu chun a ni ngei ei politics leader ei zui hai, a ṭhen chu EM ngirsan dam maw, a ṭhen chu MP, ei MP hai ngirsan dam. Ni ngei ti ram dang dang ei ṭhuoi dan i an ang naw seng a. Chu chu lei chun anni haiin ngirhmun ṭhat lem beisei a, annawleh a development mani fak le dawn mipui ta ding beisei leiin mani hma an lo lak khawm a ni el thei. Amiruokchu chan ngam phawt ei tiu. Chan ngam phawt inzui ei tiu. A tu tu khawm ni sien a, haw tieng khawm Hmar nauhai Hmar ṭawng hmang taphawt le Hmar ṭawng hre taphawt hai po po keima ngaidan ka hril ve a nia. Chu chu lei chun suol hi a baw a baw thleng tum lo ding, a hel a hel ding. Suol hi ei hel hlak a nih. Chu chu lei chun kha i RSS hai an hung a, ei sakhuona zalenna sukbo tumtu le hmalatuhai chu hung thaw phawt hai sien, tling phawt hai sien la, ei do el ding an nawm ti kha chu thil thei lo ding. Chu nek chun an hung lut naw thei naw dan ding lampui kha ei ngaituo a ṭul a nih. Vawisunin MP-a hin nangin i vote lei le keiin ka vote lei el khan a tling ding a hrat ding an nawh ei ti. A ni ngei el. I MP election a ni ei hriet thiem vawng. Amiruokchu khu lai central-a Congress hrat hai sien la, Congress-in chel ta sien la, sakhuo zalenna kha um nawk sien la, sakhuo hi, ei sakhuo zalenna hi indik takin, ei right nina hi indik takin hmang inla i ti a ni si chun a kila lungte ṭangkai kha ei lo ni ve thei a nih. Chu chu lei chun comment-a hin i nang khawmin i ngaidan hung hril sup sup la, comment-a khan ngaidan ei hril pei ding ni sien la, a video hi suksei naw ngei ta. Chu chu lei chun i ngaidan, ka thil hril po po hi an dik ka ti naw a, i thil hril po po khawm indik vawng chuong naw ni a, tu thil hril po po khawm an dik vawng ti chu thil um thei lo khawm a lo ni hlak a nih. Chu chu lei chun ngaidan hang the lut tlang ei tiu a, comment-a hai khan. I entirna dingin BJP chu ka dit hrim hrim a nih, Congress chu ka dit hrim hrim a nih, annawleh Congress chu ka dit naw hrim hrim, BJP chu ka dit naw hrim hrim ti ang aw zawng. Ni le, chun development a ṭha dan i le, chu chun a tu hin am ei sakhuo zalenna, sakhuo zalenna hi sanhim thei a ta. A tu hin ei sakhuo ta dingin damna an chang thei lem ding. Eini ei khop ringawt, ei phinga khop lei ringawt a, i mei ti ding, ei phinga khop lei ringawt a, ei sakhuona, ei hnam, ei ram, ei sukdam naw a ni chun ei thaw suol ning a ta. Chu chu lei chun ka ram a hnai pha chun indo thuthang hai hring in ta ti Bible-in a hril vawng ei ti ei ṭhangsan a ni ngei ar. Isu Krista ram chu ni tinin a hnai a nih. Zan tinin a hnai, minute tinin a hnai a nih. Chu chu lei chun i ram hung tlung raw se a ti a ni si chun, eini a khan Isu Krista ram kha, Pathien lalram kha hung tlung a ta. Chu Pathien lalram a hung tlung pha pha a ni chun, Pathien ta ding le Isu Kristan a mi tir dan ang tak sin ei thaw ding a nih. Pathien lalram eini a um pha pha chun Pathien lalram chu ieng ang am a nih ti kha ei ngaituo a ṭul a nih. Chu chu lei chun a ram suklien dinga a mi tir le a ram suklientu ding le ram latu dinga a mi tir si a ni chun a ram sukchin dan lampui ei ngaituo naw ding a nih. RSS hai hung lutna le sakhuo zalenna sukbotu, sakhuo zalenna a hung lut vei vei a ni chun Isu Krista lalram ei suklien thei naw ding a nih. Chu chu lei chun theitawp ei suo a, ei ṭhangruol a ngai tak zet a. Chun eini ringtuhai a dingin Isu Krista in a mi tir dan le a mi inchuktir dan hai en chun indo thuthang, chun Bible-a ei hmu danin ka ram a hnai pha chun tarpi le mo buoi an ta ti, natna chi hrang hrang hai ti a hril a tam a ni kha. Mo hung tlung an ta ti a ei ngan si ringawt chun thil ni thei lo a ni chu. Kha ngai kha la hung tlung ding reng a nih. Kha hung tlung hai kha ei do a ṭul a nih. Kha hung tlung hai kha eini in a tlung naw dan lampui ei ngaituo a ṭul a ni chu te. Hung tlung ding reng a nih tia ei lo ngan si a ni chun naw le, tarpi le mo, ei nuhmei hai le ei tarpi hai buoi ṭawk ṭawk hai sien la a um ding reng a nih ti ngei ta ei to san el ding a nih. Chu chu tlung naw dan ding lampui chu ei ngaituo ding a ni nawm. Awle, comment-a khan nangni khawmin in ngaidan hung hril inla, video ei suksei a ni chun a tawp chen in lo en naw chun comment kha dit dan angin in pek, hre chieng lo khawmin in lo pek thei a, chu chu lei chun in renga chunga thlirtuhai ka lawm cheu a, video hi ṭha in ti zawng a ni le, chun mi tam takin lo hmu hai sien la, ei ram roreltu a khawlpui inthlek sien la, inthlak sien la ti nuom hai chun video hi mi lo share pek a, chun channel i voi khat lo enna a lo ni a ni chun le i la subscribe naw a ni chun lunginsiet takin mi lo subscribe pek dingin ka ngen cheu. Bye.